Dèni rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan lèga 5 tut 17 ciq kèní 30 ciq høq tashàì nø teò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Yesuí angmaq svng vtà ngò nø, Vpèí nø vkvt høq bø̀nlì wá ma nò rvt ngàí gø wá mvnòe a lòe. Angí nø nv́rni dvrá svng caq nò we wa mvtaq Gvray kaq gø angpè tǿò nø, ang nø Gvray nvng dvchá cunshì rvtnø téwa Yuda vsvng rìí ang svng shvtlv́m vjø̄ nòe. Wervtnø Yesuí angmaq svng vtá nò we nø, ngàí kadø̀ng vla nìni, angcè pèí nø angpèí wàò pv̀n yà ngò dv́ngte wa mø̀í nìnø, ang nøt waí nø tiqpv̀ncè gø wa mvlu nò. Kadø íe wani, angpèí kapv̀n wàò nìnø, angcè pèí gø wedø tiqdvchá wàòe. Angpè nø angcè pè svng shóngshì rvtnø, angí wàò dv́ngte nø angcè pè svng shì yà ngòe. Vrá namaq svng dá dvzv́rlv́m dvpvt yarì mvdv̀mø ring we bø̀nlì gø angí ang svng dvtan daqòe. Vpèí shìrì svng dvzu nò nø gønshaq dvzú nò dø tiqdvchá angcè pèí gø welòng døni dvzún mvyǿ dv́ngte svng dvzú nòe. Vpèí nø kagǿ svng gø kà mvngéò. Wedø ínìgø kàngélv́m vmíng shvngbe nø angcè pè svng vzíshaq íe. Yalòng nø angmaqí vpè svng vpǿò dø angcè pè svng gø vpǿlv́m dvpvt íe. Angcè pè kaq màpǿò gǿí nø ang kaq dvzv́r daqà pè vpè svng màpǿò we ni íe. Ngàí kadø̀ng vla nìni, ngà kà tàshì nø ngà svng dèzv́r dakngà pè svng kv́m gǿ nø dvciq lvpat gønshaq lú nò nø kàngpè kàngé we màhø mò. Ang nø shìlv́m lòng kèní leshì nø gønshaq cúnshìlv́m yv́ng svng gòngvm we íe. Ngàí kadø̀ng vla nìni, shìrì nø Gvray angcè pè kà tá lú ngò we rvtø̀ tuq ràe. Vkvt gø íe. Ang kà svng táò rì nø zùn longe. Kadø íe wani, vpè vdòng taq gønshaq vl dø tiqdvchá angcè pè vdòng taq gø gønshaq v̀llv́m dvpvt vpèí ang svng vzíshaq íe. Vrá ang nø vsvng angcè pèí rvtnø kàngélv́m vmíng Gvrayí ang svng vzíshaq íe. Yalòng svng mènà tiqnøngni, pàwálv́m wani, dvgv̀m vdòng taq vl rì shvngbeí ang kà táò nø búng long we tiq rvtø̀ tuq ràe. Shvla dø wàò rì nø gønshaq lúnlv́m yv́ng svng zùn longe. Mvgvm dø wàò rì nø kàngélv́m yv́ng svng zùn longe. Ngà vdè vmíng kèní nø pà gø wá mvlú nò. Vpèí ngà svng kapà shø̀n daq nìnø wedvku wa kà raq nòe. Ngàí nø ngà nøt svng mvcv́nshaq ngà svng dèzv́r dakngà pè ang nøt svng cv̀nò rvtnø ngàí kà rvtnò lòng gø døngmane. Gvray mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̀l we jejú laq tuq daq.